Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Amboh ya namanya. Iya, betul, Bang. Saya Nama aslinya siapa, Bang? Rijal, Bang. Rijal siapa? Rijal Amiruddin. Bukan Amirullah. Bukan, Bang. Udah lama. Oke. Alhamdulillah baru. Nyolong, nyolong sempak udah lama. Udah lama. Udah lama. Jadi gini, Bang. Ya. Kan saya tahu nih di belah belor nih bagian bawah. Salah, Ya, salah. Bang. Salah, salah. Ini gimana, Bang? Iya kan Bang Ambo ada kegiatan, banyak kegiatan nih. Alhamdulillah, Bang. Saya mau tahu kegiatan apa aja sih, Bang? Ya, kalau kegiatan saya mah alhamdulillah banyak, Bang. Ya, mulai dari nyervis Vespa, motor-motor Jepangan, ngecat-ngecat. Awalnya iseng-iseng ya. Ya, awalnya sih iseng-iseng, lama-lama keterusan, Bang. Tagihan gitu. Iya. Mau iseng-iseng. Ya. Sekarang lagi ngapain nih, Bang? Ini habis benerin kopling, Bang. Oh, benerin kopling. Ya, kopling Vespa ini. Ini Vespa mulus banget, Bang. Di sini samping ya. Alhamdulillah, Bang. Kemarin mulus, sekarang borok mulu, Bang. Kok bisa? Nah, itulah, Bang, namanya juga. Ini ngecat sendiri apa dicatin? Ini dapetnya udah begini, Bang. Oh. Tapi kita mau cat sendiri. Abang bisa ngecat nggak? Alhamdulillah bisa dikit mah, Bang. Oh. Ini kebo ya. Ini mesinnya kayak ada torpedonya, ada nos apa? Oh, itu bukan, Bang, ini mah tempelan doang, pura-pura. Tempelan pura-pura. Iya, standar ngeyel kalau kata anak Vespa, Bang. Oh, ini memang dudukannya ya? Iya, Bang. Oh, Selain benerin Vespa nih, Iya, apaan lagi tuh, Bang? Ya motor-motor Jepangan, sepeda. Apa kita kerjain, Bang? Yang penting kita ngerti, duitnya lancar. Oh iya, alhamdulillah. Kerjaan orang pernah. Ya kerja alhamdulillah, Bang, hampir tiap hari. Kok sedih banget, Bang, tampangnya? Iya, Bang, belum madang. Oh, belum ada. Ada berapa Ntar madang ya sama saya. Boleh. Pantesan badan tinggal tulang sama kentut. Oh, kalau di luar dari mesin nih, Bang, seumpamanya kan kalau sepeda itu dia ada mesinnya nggak tuh? Nggak ada, Bang. Oh, nggak ada. Tapi ada transmisinya. Oh, transmisi. Ada, iya. Biasa itu mah, Bang. Tanya aja sama ono, Bang. Kagak tamin. Goblok. Ah, tapi ini lebih pengalaman ya. Iya, dia juga dia orang pakai rem gak bisa, Bang. Remnya canggih, gak ada yang punya. Oh gitu. Iya, Bang. Nah, berarti nggak ada mesinnya tuh, pakai transisi. Transmisi, Bang. Oh, namanya. transmisi. Iya, ah. Oh gitu. Kenapa? Kalau di luar dari kendaraan tuh kan kayak sepeda kan kendaraan tuh. Iya, Bang, kendaraan. Ya, betul, Bang. Kalau di luar nalar gimana? Kalau di luar Nalar mesin gitu nih. Ah. Seumpamanya ada kegiatan apa lagi, Bang Ambo? Waduh, saya mah ya kadang ngecat, Bang, dikit-dikit. Ngecat. Ya, sepeda atau bodi motor, pelek motor. Awalnya iseng-iseng. Ya, yang awalnya mah iseng-iseng, Bang. Kirain mah ngecat jalanan. Kagak, Bang. Pengen sih ngecat dia, Bang, tapi kagak dibales. Oh, insya Allah. Iya. Sedih amat ya. Sekalinya dibalas gak begitu, Bang. Bete banget kayaknya. Oh. Dingin banget kali ya. Iya. Kalah kali inian tuh Kutub Utara. Buset. Bang, bang, ini, Bang, turun dikit, Bang. Nah, iya. Ini ada kopi, Bang. Nggak ada, saya nungguin dari abang kan saya menamu. Ah, buset. Jadi apalagi mau tanyain, Bang? Jadi sedih banget dah. Ini udah malam banget nih, Bang. Iya. Masih bongkar Vespa aja. Iya, Bang, namanya juga motor nian, Bang, petarung ini mah. Oh, di jalan mulu. Iya, ini kemarin belum lama borokan nih, Bang. Tuh. Nah, ini kenapa nih? Ya, saya boleh touring, Bang, itu dari Sukabumi. Oleh-olehnya ini kali. Iya, oleh-olehnya. Nggak apa-apa, Bang. Kirain saya mah bawa ayam Cimahi. Kalau kata Bumi. anak Vespa mah itu luka mantan. Oh, luka mantan yang tidak terlupakan. Iya, nggak apa-apa. Jadi ada ceritanya, Bang, biar kata borokan juga. Iya, berkah ada berkah. Iya, Bang. Banyak kegiatan ya, Bang Ambo. ya? Amin. Mantep nih, Bro. Kalau seumpamanya pengen benerin Vespa, mau servis-servis Vespa, ngecat, modifikasi, ini langsung aja nih sama manusianya nih. Iya, Bang. Rijal Amirullah. Amiruddin, Bang. Oh, Amiruddin. Iya. Ya. Kalau mau ngecat juga bisa. Ini mau layangan bisa nih. Mau bikin layangan 185.000 satu layangan. Satu layangan 185.000. Oh. Versi apa aja bisa, Iya, dijamin. dijamin. Oh. Ini mau kalau ikut kontes menang ya, Bang Peri ya? Oh, bukan menang lagi, juara 6. Mau ikut kontes ini juara. Udah sering Bang Peri bikin layangan? Udah sering tiap hari. Tiap hari. Iya, pesenan. Oh, jadi banyak mesen juga gitu layangan? Banyak. Alhamdulillah. Berkah nih ya, berkah. Jadi, ada pesanan lagi. Ini sekarang mau buat layangan apa nih? Ini layangan kupu-kupu, Kupu-kupu. versi kupu-kupu. Berarti cewek tuh yang mau mesen kali? Iya. Warnanya pink aja. Pink. Ada kembang-kembangnya. Ini kalau buat layangan begini nih, Bang, Ya, itu ada strateginya nggak buat ngebuat itu? Ada cara-caranya, triknya, diukur dulu bambunya, panjangnya, luasnya. Jadi harus teliti gitu, Bang Ferry, ya. Iya, betul. Mantap, mantap. Jadi harus detail, kalau nggak detail juga dia nggak bisa terbang kali mah. Kagak bisa mabur. Oh ya, kalau mau ada yang mau mesen layangan bisa nih. Ntar contohnya dikasih tahu, chatting aja udah. Murah murah. Ada cara pembuatannya. Ini kalau ini makhluk astral, hati-hati, galak dia kalau malam. Ngomong dikit. Kalau gua? Kalau lu. Nih, ini nih yang pernah disakitin si Dipa. Anjing. Ngempus. Sensor, sensor, sensor. Tit, tit. Ini udah, Bang, benerin ya? Alhamdulillah udah, Bang. Emang udah bisa jalan? Wow, bisa mabur, Bang. Oh. Coba ya. Jangan, Bang. Oke deh, gitu aja vlog kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.